بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салам маршалла ду сан массо а бусулба хьоме вежарий, йижарий. Делахь цхьа чам бейна ву со, бакъдерг аьлча. Чам бейна ву, дохковалла а ву цхьацца хӀуманашна. Сайн Иорданехь волуш хенахь, сайн пекъар ойлций, хӀинца схьавогӀуш суна, сайн хьахетарехь, вай нохчий дагалазам, корталазам, дегӀа тӀехь вай цхьа чов бен яц меттара суна, вай цхьа мостагӀ бен вац метташ вара суна хӀинцалц. И Рамзан Кадырови, и цуьнан Ӏедали, и Путин, и бен дац меттара суна вай мостагӀалла, вай корталазам, вай Делегара ибтилаъ, вай Дала вайна тӀебиллина болу бала. Даимна олу йора ас: «Я АллахӀ Дела, нохчашкара хӀун делла те? Вайгара хӀун сакхталло, хӀун ледарло еллера, хӀун къинош деллера, иштта тахана, иштта Ӏедал гучудаллалц вайна?» Иордане ара волуш, дӀадаханчу шарахь со Иорданера цхьа ялхазза, ворхӀазза, дӀадаханчу шина шарахь. Цхьа ворхӀазза араволла со Иорданера. Тахана санна иштта цкъа араволла вацара со. Аренашкахь болу нохчий, Туркохь нохчий, Европера нохчий, цӀера нохчий, кхин дика бойзало болабеллачу хенахь. Дохковалла со. Вай мостагӀий тахана, вай мостагӀа тахана мостагӀий хилла. Вай корталазам, вай дегӀалазам, вай дагалазам Рамзан ца хилла, я и Путин ца хилла таханлерчу дийнахь. Вай ду мостагӀий тахана вай. Вай хилла мостагӀий вайна. ХӀара пхиъ нохчо таг юкъахь, пхиъ мостагӀий хилла. Ца дашар, къийсар, къастар, дегазалаш, ца дашар ду массо а меттехь. Вай ду хийцаделларг. Вай нохчалла хийцаделла вай дагара. ДӀаделла меттиг суна, хийцаделла ца Ӏаш. ХӀара тахана интернет чохь хӀара пайда боцу пал тӀехӀоттабелча, хуьлуш хӀуманаш нах вай нохчий муха хийцабелла цхьа, тобанаш хилла, цӀераш хилла, жамаӀаташ хилла. ХӀара жамаӀа акхерах ца безаш, хӀорш акхерах ца безаш, хӀорш акхарна луьйш бу. Тахана Рамзан дӀавахчий ца вахчий хийцадала долуш хӀума дац, суна хьахетарехь тахана. И Путин егчий, дӀаяхчий ца яхчий хийцадала долуш хӀума дац. Барт бохийна вайна юккъара, мерзо йохийна вайна юккъара, мерзо дӀаяьккхина вайна юккъара. Вовшашна хийра делла, вовшашна кура делла, вовшах ца дешаш, хӀара цхьаъ шолгӀачун хӀун эр ду ца хууш, хӀара цхьаъ шолгӀачун юьхь муха йоккхур яра ша бохуш Ӏаш бу. Хурма бацара уьш массо а иштта дукхахберш. Соьца хуьлуш долу хӀуманаш, суна гуш долу хӀуманаш. Доккха хӀума ду вайгахь хуьлуш дерг, вай нохчашна юкъахь хуьлуш дерг. ЖамаӀаташ ю, группаш ю, цӀераш ю кхолладелла. ХӀара цхьаъ цхьана жамаӀа юкъа вахана, шолгӀачун жамаӀа дӀатуьттуш ву. ХӀинца таханлерчу дийнахь ас сох чохь къамел дичий, ас цхьа видео йичий, ас со а дичий, шуна юкъахь цхьа а вуй аса хьаволахь, ладогӀахь соьга аьлла. Шуна юкъахь цхьа а вуй ас цкъа а чу кхайкхина. Хьаволий, ладогӀахь соьга бохуш. Цкъа иштта видео чу кхоссана шух цхьанне вистхилла, хӀан, муха хийтира хьуна ас дина къамел, я ас йина обращение, я ас язйина йолу артикл? Хаза хийтирий хьуна, товш хийтирий хьуна бохуш, хиттирий ас шуна цхьаннега? И ас сайн цӀарах йина, сайна YouTube чохь 8 шо хьалха дина йина channel ю и. Сайн луъу хетам бийцу ас, сайн луъу гӀуллакх леладо ас. Митингаш елахь, политик елахь, Ичкери елахь, хӀуъа делахь, хьо цига чу ца веачхьана, хьо волуш ву. Хьо со волчу чу ца веачхьана, хьо волуш ву. Ас аьлларг хьуна хьайна товш хийтина, Делан дуьхьа цхьа дош эр ду ахь, хьайна товш ца хийтина, Делан дуьхьа хьайн батта чохь и довш, и даьӀовш чохь латтай, хьо со волчуьра ара валчхьана, хьо волуш ву. Суна и хьайн муссо дахар Ӏада а дитина, со волчу вахьа а хиъна, ахь хӀара ала дезаш дуй, ахь хӀара ала дезаш даций, ахь цхьа муртад ала дезий, ахь цхьа муртад ала дезаш даций. Вай накъост, ас хьайга чохь са кхетам бийцаш бу ас хьайга. ХӀай дика ду ахь тахана, эцу цӀахь болу Ӏедала, эцу берашна муртад эли ахь. ХӀун дика хӀума ди ахь? Вай нагахь санна, масала, динехь баккхалена муртад бу уьш, масалан. ХӀаъ, муртад бу эли ахь уьш. ХӀун дика хӀума ди ахь? ХӀун новкъарло даккхи ахь? Эцу Ӏедалийн нах тахана гергара нах бу, аренашкахь бу, Европехь бу, Туркохь бу. Ахь фитна кхин дукха деш ду. И вайн юккъахь естъелла чов ахь кхин сов йоккхуш ю. Уьш динехь хьуна я суна вай тахана бакъо яц уьш муртад бу ала. Ӏелим нах бахар. Мел бу и Ӏелим нах? Даим нах хӀотта ас соьга цхьамма боху, вай Ӏелим нах хӀун эр дарий? Ӏелим нах. Вай хьуна хаьа уьш Ӏелим нах буй? Хьо Ӏилма долуш вуй уьш Ӏелим нах буй я бац хаьа? Я хьегахь мотта, корта, кхетама буй, иза интернет чу хиъна, ахь бийцаш болу Ӏелим нах билгалбаккха уьш Ӏелим нах буй я бац? А хьуна мичара хаьа уьш Ӏелим нах буй? Цац. «ما أنزل الله به من سلطان» цӀераш хир ю хьуна. Маркъуси, Къаркъуси, Шаркъуси, Баркъуси аьлла дӀаволур ву хьуна. Цара заказать бина, билгалбаха цара уьш муртаддинаш бу аьлла. Хьуна хаа лаьий уьш муртаддинаш бу я бац хьуна? Ахь тахана интернет чу вахьа хиъна суна. Суна хьехар деш ву хьо уьш муртаддинаш бу бохуш. Уггар вахана ву хьо, ас царна церан вийначун Дала гечдойла аьлла. Хьуна уьш билггал хаа лаахь уьш муртаддинаш бу я бац, хьайн иццул царал дика валахь, хьуна хьайн муртад ца хетахь, вада гӀагӀой Нохчийчоь, чугӀой Нохчийчоь чу Ӏалахь муртаддинаш ду шу, гӀазкхийн конститушн тӀера ваха ховшина ду шу алий. Аллур ди хьуна. Тахана хьо сан, хьуна хьайн къонах хеташ хир ву, иншааллах, къонах хир ву хьо, иншааллах, сол дика хир ву хьо. Хьуна хьайн къонах хеташ санна, царна Нохчийчоь чохь инзаре шорта бу хьуна къонахий иштта. Царна аллур ду и чохь, шу муртаддинаш ду, вай гӀазкхийн институташна кӀайла ваха хевшина ду. Цхьа баьхьа персант и къамелаш деш верг хьо-м Европехь ваххий ву, тӀаккха хьо ма ву керст институташна кӀайла бух ваххий. Хьо ма ву керст нах ахча луш, хьо кхобуш ву оккхахь. Со хьуна ма герш вац, хьуна Дела вазаллор вац, хьайн хала ма хетийталахь. Я вогӀур ву хьуна кхин цхьа дац, Джаъфар, хьо муртаддинашна некъа тӀехь ву хьуна боху. ХӀунда ву со муртаддинашна некъа тӀехь? Хьо Ичкери закон тӀелаца ву хьо, шариӀат тӀелаца вац хьо. Я цхьаъ вогӀур ву хьуна, Джаъфар, сан хьаха безам балла, ахь пал бийца, хьо гучу, хьо вайзна суна, хьо давлал исламиян луьйш ву аьлла, хьо давлал исламиян дуьхьал къамел деш хьан дийна суна хьо вайзна, хьо хьаха безам балла. Я АллахӀ, хӀун де ас хӀинца? И стаге безам боцуш висира со хӀинца. Муха дӀавижар ву со тахана? Хьо и ву хьуна некъахь суна дӀавоьдуш гичи вовзар воцуш. ТӀаккха давлал исламийн дехьа хьо сох къасти. Иза цӀахь долу Ӏедал бахьана долуш хьо сох къасти. Имарал Къавкъаз бахьана долуш хьо сох къасти. ТӀаккха хьо хьайн тобах, хьан бусалба вашах хьо къастичу хенахь, кхетам бахьана долуш. Ахь хьо хӀун динчу дика хуьлуш ву кхин? Тахана Иорданехь, сан тоба юккъехь, сан уллера доттагӀий юккъехь, вай вовшо керташ чу илхаш, хьан дӀа цхьаьний вахьа ховш, дӀа а догӀуш, сакъераш долу кӀентий. Сан тоба юккъехь Рамзан реза верг вара, Рамзан реза воцург вара, довлан реза верг вара, довлан реза воцург вара. Киц-кицара, тайп-тайпа кӀентий бара сан тоба юккъехь, сан накъостий юккъехь. Хьайн борша стаг валахь, царна хьалха суна хӀума ала вахьара хьо тӀаккха. Вай амалш цхьатера ца хилар ма ду вай хазалла аьлла вай маситтаза. Вай цхьатера дархьара, вай массо а амалш, ойланаш цхьатера ярхьара, вай делла лийр дара вай кӀорда а кӀордийна. Хьо дика вуй, хьо гӀиллакх долуш вуй, хьо дин долуш вуй, хьо муртад ваций, хьайн хьалхахь волу стаг тӀелаца хаар ду хьуна. Цунах къаста а ца гӀерташ, дегазал ца деш, фитна ца деш, генавала а ца волуш, хьайна цхьа цӀе а ца кхуллуш. ДегӀа тӀехь елла йолу чов ерза а ца ерзийтуш, кхин сов ма-тара ца ялийтуш, и чов дӀаерзе гӀертар ву хьо. ДӀавалахь, дӀаваккхахь, и политик стаг ву и, дӀаваккхахь, и давла исламия ву и, кафирш да, хаварижаш бу уьш, дӀаваккхахь, и ваххаби ву и, суфи ву и. ХӀун деш ду тӀаккха диканаш дехьа? Ичкери, хьо Ичкери. Вай накъост, таханлерчу дийнахь цецволу со, цхьацца болу нохчий, ша нохчий бу бохуш, ша бусулба бу бохуш, дац, Ичкери хӀун ю ца хаьа царна. ТӀаккха, ну, метта Ичкери Джовхар Дудаевс гӀаттийна метта. Накъост, Ичкери адам дац. Ичкери Джовхар Дудаев вац. Ичкери байракх яц, Ичкери закон дац. Ичкери истори ю. Шерашкахь дина нохчаша дехьара гӀаттийна, гӀазкхийца дехьал къийсам, къийсар, гӀаттар Ичкери ю. Имам Мансурера дийна хьайогӀуш Ичкери ю. Тайпанаш, нохчий тайпанаш вовшах къаста а къастийна, вовшах генаяьлла йолуш хенахь, вовшашца девнаш а деш, кхечу шайн гонахьара къаьмнашца тӀомнаш а беш болчу заманахь Ичкери гӀеттина нохчий цхьаьний тохна бу, цхьаьний хьалагӀайтина бу. Малхбузера, малхбалера дозанаш дӀалоцуш, тайпанаш бекхалуш, иштта гӀаттина Ичкери ю. Таханлерчу дийнахь таг валахь, дуй, таг дӀа а Ӏиттина, шайн боккха бес корта царний Ичкери дӀаяьлла бохуш верг, и нохчо вац шуна. Цунна шайн истори ца йовш шуна. ХӀара чкъор тӀе мел догӀу, цара юх-юха и къийсам гӀаттош хенахь гӀазкхий Дала мостагӀа царний, цара юха гӀаттош хенахь цара шегара шайн хене тера тӀетухура совне хӀуманаш. Имам Мансур, имам Алибек, Бейболт, ва вахь богӀуш, иштта хӀара тӀе мел богӀу, кел-кел тӀедоккхура. Джовхар Дудаев гӀоттучу хенахь, цу хенахь мила бара вай цӀахь шариӀанах? Мичахь яра вайгахь шарӀан судьяш? Вайх Джовхар валале ламазаш кораш неӀарш дӀа а къовлий, къайлаха ламазаш Ӏаш бара нах. Бисмилла, Аллаху акбар, субханаллах, ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бен хууш дацара дукха долу халкъ. Цу хенахь хьалагӀаттина долу институташ массара и хьалаца. Вай тахана цундела 2002 шарахь массо а цӀахь болу куьйгалхой, тӀемалой, умараиш бохурш, хьалхабойла болу тӀемалой, вай нохчий къонахий, вахьа а хойжина цу юкъахь Масхадов волуш, цу юкъахь дуккха хаза хьалхабойла, хаза цӀена кӀентий болуш, вахьа а хойжина, институташ кел даккхина, дӀа а даккхина, тӀе шариӀа институташ дина Ачкеран. Массара тӀехь куьг таӀош. Шура, мажлис Ӏашира йолуш, мажлис Ӏашира, мажлис шура йолуш. Мажлис Ӏашира. Иордане ю кхин мажлис Ӏашира бохуш. Мажлис шура йолуша, цӀена шариӀа тӀе некъ тӀехьа институташ кел даккхара Ачкери. Массара тӀехь куьг таӀийна, реза а болуш цунна. Ачкери дӀаяьлла. Ачкери дӀаяьлла бохург динан тӀе нохчий дӀабаьлла-кх тӀаккха. Шайн истори йовза а ца йовза. Имам Мансури истори схьалаца, цо хьалагӀаттийна, цо гӀаттийна болу къийсам, цо дина долу цигахь, цо долийна, болийна болу некъ хьалацай, гӀазкхиш бийцарехь, гуржиш бийцарехь, гӀалгӀиш бийцарехь, тӀаккха гур ду хьуна ша дерг Ачкери юх-юх, кел-кел кхоллина кхин хӀумма да дац кел. ТӀаккха боху ас, Давлал Исламия, дика Давлал Исламия цхьа жамаӀат тоба ю, Имарат Къавкъаз цхьа тоба ю, Ачкериши цхьа тоба ю, хӀорш суфиш цхьа тоба ю, хӀорш цхьа масийтта эзар тоба ю. Ас Давлал Исламийн дуьхьал къамел дина хьох безам, сох безам баллахьа. Вай хьуна и Давлал Исламия хьуна маца йовзина? Селхана, хӀокху шарахь йовзина хьуна. Цунна дуьхьал ас къамел дина аьлла, тӀаккха хьо нохчо таг ву хьо, багахь нохчийн мотт бу хьан. Хьекъал долуш а ву хьо, дезал долуш да а ву хьо. Ас иза Давлал Исламийн дуьхьал къамел дина аре суна ши дош даккхахь, иза видео, иза йолуш ю хьуна. Суна ши дош даккхай, аса хӀокху шина дошций и Давлал Исламия ша берш охьатаӀийнера я ша берш бахбинера аре суна ши дош даккхахь. ХӀун ду ас царна дуьхьал къамел динарг? Ас царна дуьхьал хеттарш дина. Корта хьекъал хеттарш дина ас. ХӀокху хеттаршна жоп ло, хӀокху сан къамелана жоп ло, соьца довне а ца волуш, соьца дегазале а ца волуш, со мостагӀа ваккха а ца гӀерташ, суна дуьхьал ас дина долу къамелана жоп ло, ас тӀаккха сайн маттахь юхаверзар ву бахара, ас сайн къамел тӀера юхаверзар ву бахара со. Цхьанна да хьалагӀаттина лар тӀехь соьга, и жопнаш делла, суна сайн гӀалат мичахь ву гайтина, ва вац хьуна, ахь довлал ислам дуьхьал къамел дина, дӀаваккхий, толбийча ву и. ХӀа, хӀун боху? Муртад ву боху со. На, со муртад вуй ахь? Ва со муртад вуьйш хилча хенахь, цӀахь болуш муртад хилча хенахь, вай Европехь болу нохчий хила беза делахь муртад. Тахана Иорданехь болу нохчий бу-кх муртад даккха. ХӀунда тахана Иорданехь долу закон бусулба закон ду? Валлахи, дац. ГӀагӀо Иорданехь долу закон хьаьжча цӀена Англи закон ду-кх Урдунехь, Иорданехь дӀадерчу дерг. Вай тӀаккха цигахь болу Ӏарбой, цигахь болу Ӏелам нах, цигахь болу нохчий, уьш а бу-кх муртад дийнаш тӀаккха. Цундела боху ас шуьга, маситтаза, ма ала муртад хьуна, хьо судья яц, вай таханлерчу дийнахь хӀара нохчо ша цхьа судья хила ваьхьа хиъна, хӀара нохчо судья ву-кх, ша къе таг ву, ша набахти ву, ша Ӏедал таг ву, ша закон ву, ша герза ду. Валлахи, таг хьалоций, кега вай кафир ву, хьалоций муртад ву, хӀара ву жежгӀарт ю, ялсаман ю, жежгӀартехь ву, ялсаман ву, дӀаяккхахь, ца вешар им, дош дацар иза. Вайн хӀун хилла? Вайн хӀун хуьлуш ду, алийша? Вай тӀамаш ца хийцинера-кх вай нохчий иштта. Вай коммунист заманахь хийца делла-кх вай иштта. Вай тахана Рамзани, Делимханови, Делирханови, важа Путини, церал хьалха коммунисташ яцара. Вай иза коммунисташна хьалха Ермолови, Ивани, и къотӀарчий яцара. Уьш дӀаелда. Вай ду дисар долуш, халкъ ду дисар дерг, нохчий бу бисарш барш. Тахана Рамзан бахьана долуш, вай цӀахь волчун муртад муха олу ахь? Я суна муртад муха олу ахь, ас дӀа эхартахь цхьа довлал исламийн дуьхьал къамел дина аьлла? Хьо ву тахана дӀахӀиттина. Вай амалш вовшашна тӀе ца кхетта аьлла, хьо гена вели. Хьо гена волчу хенахь хьо цхьаъ ву-кх. Со цхьаъ ву-кх. А вай амалш тар ца хилар, вай тӀаккха вовшах къобалчу хенахь вай шиъ латта. Вай хьуна тахана хьан белш сеттачу хенахь хьуна мила карор ма ду хьуна хьайн хьалхахь? Хьуна орца волуш мила карор ма ду хьуна? Хьуна хьайн довлал ислами карор ма ду хьуна? Я хьайн и имарай, мимарай, дӀаяьлла йолу цӀераш карор ма ду хьуна хьайн? Йисна яц и цӀераш, тахана и цӀераш бахьана долуш къийсамаш гӀаттош. Цхьана маттахь ас со тахана и довлан дуьхьал ву аьлла, хӀара суна хьалхахь долу адам а довланга хьавал ву аьлла, дӀатеттина вац-кх ас цкъа. Я суфи ву аьлла, дӀатеттина вац-кх ас и. Я милла тобанаш, милла цӀераш бахьана долуш дац, дӀаваккхалахь суна бохуш. Цкъа сайн динен чохь дац, иштта нохчо адам дац, бусулба таг сан уллера дӀатеттина вац-кх ас. Сайн мел хуьлу къамел до ас, сайн мел хуьлу цунах кхета гӀерта со, и хӀунда кхетта цунах, и хӀунда кхетта цунах, а тӀаьхьа гӀерта со. Со кхетийча кхетар ву, со ца кхетахь халас со, и къамел дичхьана дийна, кхин хӀума дийчхьана дийна долуш ду-кх вай. ХӀан-хӀа, дӀаваккхахь политика йийцуш ву. Вай дин бусулбехь политика яц. Динехь мига йийцуш яц политика. Къийсина дукха гена даьлла вовшах, дац хийра даьлла вовшах, дегазалаш дог Ӏаржа даьлла вовшах. Тешна бехк мотт беттар, тешна бехк эладита, шадерг эладита. Ловш дац тахана цхьана адамий дикалла дийцина ас. Цхьана зудчий дика хӀума дийцина ас. Рубатис гӀо дина, орца яьлла, суна сайн шина бӀаьрг хьалхахь кертошкахь нах, семьяш бойза а бойзуш, царна гӀо дина, суна а гӀо дина царций, суна Туркохь а гӀо дина цо суна, Гуржий махкахь а гӀо дира цо суна. Суна а дира, кхечарна а дира, сайн шина бӀаьргций га а гайна, кхечара ца дина долу гӀо цо суна гӀо дичу хенахь, аса Делан хьалхахь шахӀада хьакъ аса хьалагӀаттина, и зуда орца йолуш ю, и зуда гӀо деш ю, и зуда кхечу маттахь орца йолуш ю. Цхьаннена и шайн шина бӀаьргций ца гайна дера, да дац, дина дац цо и гӀуллакх, хӀумма а яц, бакъ дац и, диш дац цо хӀумма. Хьо кема ду. Хьо марад ву, хьо жин, шайтӀа ду хьо, жин ду хьо, яъни, массо а маттера чекхвала везаш хьо, хьан шина бӀаьргций галац. Хьайн шина бӀаьргций ца гича хенахь, и хила деш да дац. Тахана, иштта адамийн окхо дика хӀума муха олу, ловш дац-кх, дого дац, ловш дац акхар, дац, цецбовлу-кх. Цхьацболу нах хӀинца Facebook чухула цхьаъ вистхилира сайга, Дела реза хуьлда цунна. И вуно хаза лар тӀехь вистхилий. Цо цӀена, цо баккхар боху цӀена, цо диш долу къамела, аса хӀинца Рубатига аьлла, аса ша, и шорта осаллонаш, сакъталлонаш, ледарлонаш йолуш ю цуьнгахь, елла цуьнгара. ТӀаккха юха боху ас. Мила вац шуна юккъехь тахана цуьнгара сакъталло ца йогӀуш? Вай цхьана пайхамар заманахь цхьа зуда, зина дина зуда, хьаялийна нах юкъа медане а яьккхина тӀе тӀулгий бетта, я тӀе Ӏаса етта. ТӀаккха Ӏийса вара и маццун, Аллаху, алейхиссалату вассалам, я мила вара даг ца догӀу суна и пайхамар, шуна юккъахь цхьа а къинош доцург ву, цхьа а къинош доцург волчо бен тухур яц цунна Ӏаса аьллачу хенахь, цхьаммо туха а яц зудчунна. Вай цхьаъ вайн юккъара гелвелла, Ӏецавелла, гӀалатвелла, и нисве меттана, цунна накъосталла де меттана, цунна дика хӀума ала меттана, вахьта Ӏора когаш дац, букъах беттабеш, букъ кегбе гӀертар бу хьуна, уггар беха белар, гелар, деларш юккъахь лелаш верг, ица адамийн букъ тӀехь цӀанло ваххор ву хьуна. Вахьа хиъна дац, гӀиллакхий, оздангий, къоналлий, гӀиллакхий бохуш. А къайлонаш нах боцучу меттехьа, ша цхьа лехь бу хьуна, ара. Ловш дац, дац, цхьамма нохчичо, цхьа нохчичун дика хӀума алахь. Закаев. ДӀаваккхахь Закаева, хӀу дина, ица англехи, политики чӀаш ву. Вай нисса гӀазкхишна лууш дерг диш ду вай. Вай нисса гӀазкхишна лууш дерг, гӀенахь гар доцург диш ду-кх вай царна. Къийсар. Къастар вовшох. Ца дешар вовшох. Ма меттаза далла вай, хьан со кхечам вац, хьуна вухуш ду вай. Догнаш Ӏарждала дац, ца дашар вовшох. Ица Рамзанин а, ица гонахь йолу хӀуманашин а, ица Путинин уггар лааш дерг. Вовшох къастар. Барт ца хилар. Субханалла, ахи, субханалла, ахи, олу я. Муртаддинаш ма бу уьш, кафиринаш ма бу уьш. Фух, я, муртаддинаш бу. Хьо ма вуй амирул муъминин, ма ша Аллах. Къуръан деша хууш стаг ма вуй хьо, ма ша Аллах. Къуръан Ӏамош стаг ма вуй хьо. Хьо Палестин хьаяккхина ма вуй хьо, ма ша Аллах. Субханалла, ахи. И ша долу Ӏарбий маттахь дац, субханалла, ахи бен ца довзу. Кхин хӀумма а ца хаьа хьуна Ӏарбий маттахь дац. Субханалла, ахи, тӀаккха къар-къар-къар-къар-къар, нохчий хьавис волур ву. Дис цхьа диъ, пхиъ Ӏарбой дош алахьа, ай багӀаттийна вустах. Кафир ву, муртад ву, кафир ву, политик ву, политик ву. Дог эккха сан, Дела вазаллора эккхна сан са къоман иштта гича хенахь, сан вежарий иштта гича хенахь. Нохчий аьлча хенахь, цхьа дегӀ, цхьа са, цхьа дог. Валлахи, дага ма йогӀу суна, иза нохчичун хӀума аьлча хенахь, дӀа мел ван нохчичун хала хеташ. Шайна аьлларг санна хала хетийша. Вовшо хьулдора вай. Вовшо лорур вай, вовшо къайлаха дохур вай хӀуманаш. ХӀинца мичара нахалх воккхур вара ас и? Мичал цӀе тосур яра ас и зудчун? Мичал цӀе воккхур вара, нахалх воккхур вара ас и? ТӀе хьо мичара карор дара суна? Дала везан Дела вай догнаш цӀандойла. Дала везан Дела вайна нийсо гайтийла, и нийсо тӀелаца ницкъ а лойла вайна, хьекъал а лойла вайна, вовшашна мутӀахь хила собар а лойла вайна. Я АллахӀ Дела, ица стигалара догӀуш долу догӀа санна, ица догӀа санна мерзо лойла вайна. Шен вашах дог лозуш воцург дог мел деш, цӀена нийса некъ тӀе а валош, шен къомах, шен бусалба вежаршах дог лозуш, ийман, собар, хьекъал, цӀена дог лойла цунна. Вай вовшашна цхьа хьалха санна юха цхьа киг долуш, цхьа барт болуш, цхьа дегӀ долуш дӀахӀоттойла вай. Диканна, вонна, халонаш юккъахь, мерзонаш юккъахь нийса цӀаний цхьаьний чекхдолуш. Низамаш дӀаеда, цӀераш дӀаеда. Дудаев дӀавахий, Масхадов вахий, цул хьалха коммунист яхар. ХӀора тахана йолу котамаш Ӏийр яц. А вай латтар ду, вай халкъ латтар ду, вай тӀехь хьашхур вай тӀехь догӀуш долчу чӀоранна царна кара дӀаяла езаш хӀума ю. Цара кара дӀабала безаш барт бу. ДӀадала дезаш истори ю. Тахана вай дезална хӀун Ӏамош ду те вай? Вай тахана тӀехь хьалакхуьуш долу кӀентий вай, вай дезална хӀун Ӏамош ду? И Ӏадвитлахь, и ма виталахь, и цуьнан вист ма хилалахь бохуш. Тахана керст нах санна, Ӏарбойш санна, хийра даьлла вовшашна юккъара генадалла, ца деша, ца дешаш вовшах. ДӀадер долуш ду вай дуьнен тӀера. АллахӀ везан Дела, со дӀавигийла дуьнен тӀера, суна и дага алой. ХӀара видео шуна цхьаннена хазахетийти, шуьга цхьаннега пурба даьккхиний, шуна цхьаннена хазахетийти, я цхьаннега телефон тоха хьуна муха хетий аьлла хеттина дац. ХӀара къамел хьайна хаза ца хетахь, и хьан когара мача бат йиллий ду, и дӀа гучуьр ю хьо суна. Кхин шолгӀа и аьлла, и ма аьлла, и хӀунда аьллера ахь? Муртад ву, и муртад вац, и муртад. Со кега ма вера ахь. Хьуна тахана атта ду, суна а Россия зуламера гена а валла, эцу чохь болчарна ваха а хиъна муртадинаш бу аьлла. Валаг да, дӀа а гӀой, цига а гӀой, дац, юккъе хаа а хиъна ала цаьрга, шу муртадинаш ду, хьан хӀун хуьлу хьажа-кх. Тахана 1000 таг вуй, 1000 таг, 5000 таг. Делан деш, шайн хала ма хетийта со, валлахӀи, вац со мохье гӀерташ, я вазве гӀерташ дац, укх суна билла со чокош тӀегила яхха сан, Делан вазаллора яккхина. Тахана 5000 нохчо таг, Нохчийчоь хьалагӀаттина, хӀара закон вайн хьашт дац аьллачу хенахь, массахьат дезар ду уьш дуьнен тӀера хьакха дӀабайлац. Хьажиш тахана Америка, Англи, Франца, хӀара НАТО бохар, хӀара котамаш, хӀара массо а хӀара Ӏалам, хӀара Сири, тахана цхьа массарна тӀе тӀусбина Ӏаш ву хӀара Росси. ТӀа чохь болча вай, цӀахь болча хӀун де деза тӀаккха? Хьажиш Сири цхьа муха оцуш ю. لا إله إلا الله، أستغفر الله العظيم. Достичахь сан къамелах ца вешарг, сох ца вешарг, соьга окху чу ца виъчхьана волуш ву, цо суна иза YouTube чохь блок йичхьана, цунна со гурий вац. Хьо кхин сол воккха а хилий, хьо сол дика а хилий, я суна окху мара кӀел ма хьийза. Хьайн матта а Ӏе. Кхетий хьо? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.